Faide hinke baya brok ang tini haini hai kedegma salni pore norokni bagai story ketal tubui phai tongpikha tini ni story hinke Suman Ruzi borok khoroknwini Malaithai tongwi malailaiha phia kwpalni suijak abo juta khoroknwi Malaithai tongwi malaiphano khoroknwi gwnwikha tongwi thanglai kwpalo suijak kwrwi hinke norogo story no yaphangni simi paithak jora khwnawi tongdi Suman Ruzi borok khoroknwi nursing khaiwi tongo tei borok khoroknwi puila training ni simi no nugui jono waisa chajaklaio Suman wngkha Khoroksa tong kwchang khe tongnai borok tei Ruzi wngkha joto baino hasi khushi khaiwi tongnai borok tei bo bini life o asukeno happy khaiwi tongo haino romdi sara dunia ni khushi bini life o mangno abo hai Ruzi bai Suman borok khoroknwi joining wngmani salo registration ni bagai line romwi tonglai phruono bo o bwrwi no puila nugui rio afro o bwrwi ni yago file bo kaisa tuijak tei a jorao swla bo bwrwi no keboni chubachu nangwi tongma kahai khaiwi nugo hinkhe no swla bwrwi ni gandao thangwi bono hai hwnwi swngwio kuno mungsasuk problem rok de afro bwrwi swlani o kok no khwnawi haino muito tui khaiwi bono sao je bini document joma rojaknai tongmarok boro jagao thangwi joma ma roinai abo haikhe borok khoroknwi puilani simi no nugui sinimlaio haikhe a jorani simi khe no Suman Ruzi borok khoroknwi daily no nuglaikha haikhe borok khoroknwi best friend wngwi thanglaikha tei abo hai khaiwi no kwdwgma sal balogwi thango jwla haino bwrwi no bini samung rogo kwbangma jagao no chubao tei bwrwi bo swlani jekono kok samarok no busiwi khao chobwi nabo haikhe abo haikhe no swla bai bwrwi je jagao bo khoroknwi khaiwi mangno tonglaio class practical night duty tei abo hai kwbangma jagao no borok khoroknwi khemang tonglaio khoroknwi aswk kagwi rok tonglaia waisa waisukhe canteen rogo tei waisa waisukhe phata rogo malailaiyo abo hai khaiwi no borok khoroknwi jono waisa nugya khe tongwi manlailia hai wngwi thanglaikha haino borok khoroknwi daily mang gwnwi khaiwi mangno tonglaio tei waisa waisu haino kok saya khaiwi rok jono waisa lok khaiwi nasikwi rok tonglaio salsakhe haino borok khoroknwi beraiwi tongphuru watui wamani jora afro bwrwi watui o asukheno khushi wngjago haikhe bwrwi watui manjakgwi haino bini ri rok bo sibuk hai wngwi thangbaikha afro swlabono chengra khaiwi hino watui manjagwi lumwi thangano bwrwi swlani o kokno khwnamkha hinkheno haino bo muito tui khaiwi swlano sao aw lumna jar hinkhe lumwi thangthung nung ani gandao tongsak ang kuno mungsaphano wngya a jorani simi kheno swlani bwkha swlaijagwi thango swla bini bwkha bisingo abo hai khaiwi ma tongo abo swngkwnwi tonglaimani dol simiya abo khoroksa bai tei khoroksani bwkhao hamjakma se phia swla bwrwi no hamjakwi tongphano bo bwrwi no sarakliya haino bo bwkha bisingo wansokma phaijago ulokhe bobo bai dol khaiwi tongmani haksa lokde wngwi thangpaino ahai khaiwi rok wansokma phaijago haikhe abo haikhe no mas talni taltham jora laiwi thangkha haikhe salsakhe bwrwi no swlano hai hwnwi sungo ang nung bai hakchalwi thangkha hinkhe nung tamo khainai afro swla bwrwi no muito tui khaiwi kok phirogo aw angnono ang bai hakchal wngwi thangna seroklak phiaba afro bwrwi ni mokolo kaisa hwijak kok hai nugjagwi tongo bo swlano bwkha bisingo paperokwi sawi tongphano khugo khe paperokwi manliya mane khe bwrwi bo bini bwkha bisingo kok tongwi tongphano swlano sawi manliya haikhe salsakhe Bebakno swlaijagwi thango bwrwi training rogo phailiya
haino 2 din 3 din laiwi thangkha tei phone call rok khaibi naibo mobile switch off hinkhe sela a jorao asukhe wana jagai thango haikhe bo bwrwini nogo thang sogwikha phiaba bwrwi bini nogo bo kwrwi haikhe ulokhe sela sawi mano bwrwi tei kaisa jaga seherni hospital lo se belaino sak hamya barewi rogi serious ungjak afro selabo o hospital no thang sogwikha haikhe sela bwrwino ICU o khe nugwibo afro doctor room bisingi nongkhorwi torok khaibi phai saphaibo blood cancer last stage sela o kokno khanamkha hinkhe bo asukhe wanama bai bwkha bukhu kwlaijakha afro sela a jorao tamo khainai khaya kono mungsa chabai manliya haikhe bo ICU bisingo no hawi thango afro bwrwi belaino komjor ungjak phiaba bwrwi selano nogwi afro bo mwnaiwi no tongo afro bwrwi selano haino kok lem khaiwi kok torok khaiwi sawo nung phaikha au ang sawi mano nung ani bagwi je sakhe phano paiya no hwnwi afro selani mokolo muktwi reke reke wngwi thango haikhe bo bwrwi no hai hwnwi swngo nung tangwi ano kono mungsa phano saliya afro bwrwi bono haino wariksa khaiwi saphio au ang nono o kokno sawi nini bwkhano ruwairona musungya haikhe sela bwrwi no yakromwi sawo ang nung kwrwi khe tongwi manglak afro kheno bwrwi ni mokolo bo muktwi kupulung wngwi phaikha haikhe bo selano hai hwnwi saphio au aboni bagwino ang nono kono mungsa phano saliya nung bwkha kosto nangjagano hwnwi haikhe 2 din sela oro jagani putuliya sela haino bwrwi bai baksa subo saliya bo thuliya khaiwi haino bwrwini gandao no tongwi tongkha haikhe 3 din ni pore bwrwi selano ringo Suman ang nono kaisa kok sana hwnwi tongmani ang nono o kokno sawi de mano afro sela bwrwini kokno khnawi haino khoroklu lewi sukuwi simi no phunugo hinkhe no bwrwi selano hai hwnwi sawo ang nono belai kheno hamjago ang jefrono no puila nugo a jorani simi no sela bwrwini o kokno khnawi teibo bwkha baiwi thango haikhe bo mokol muktwi kupulung khaiwi bo bwrwi no hai hwnwi sungo nung asukhe no bwkhao hamjakma tongo hinkhe tangwi ano saisung yakarwi thangna wngkha tangwi thangna wngkha sadi afro bwrwi selano haino waisa kabo waisa mwnwi o khaiwi sawo au ani kwpalni swijak asuk jorano phiaba nini kwpalni swijak teibo buki thai tongkho ani bagwi je thwiasak nung kaham kwrwng khushi khaiwi tongdi nini khushi hinkhe anibo khushi bwrwi selano hai hwnwi satutwi bo selano bini yak swisuk bai mokol muktwi huwo tei bwrwi selano hai hwnwi bo sakha ani khorogo romwi sadi nung jesuk phano saisung khaiwi bwkhao fil tangdi ano jefru phano nini gandao tongo hwnwi wansokdi bwrwi bo mokol muktwi kupulung khaiwi kaptutwi no abohai khaiwi selano sawi tongo phiya sela bini kokno phirogwi manliya haino sela mokol muktwi kupulung khaiwi gyan narba sai wngwi thangkha haikhe torok torok bwrwini sak normal wngwi thangkha phiya thwi thangma pore keboni bwkhao ruwaima wngwi kwthang wngwi tongrwkha Suman tabok bo asukheno bwkha kosto nangjago bo bini o Khachuksa no bwkhao Muito Man manjagwi bo tabok bo borok khoroknwi puila training o malailai jaga hospital lo thangwi haino room konao asokgwi Muito manwi tongo phiaba o Muito jesuk bwkhano ruwaima rowi tongphano tei kipilwi sokphailiya phiya asukheno bwkhao khe musungo ganao mannani hinkhe asuk jrano tinini story norok o story no khanawi bo bohai wngjakha comment khaiwi sanani tapokdi
Tei jara channel katal wngwi tongkha hinkhe please subscribe khainani tapok di. Ano bodnorokni dara eba mwnai hwnwi uansukgwi support khailai di. Hambai aswk jora no video no paithak jora naima bagwi.